Бәріне сәлем, достар. Сіздермен бірге мен Динара, және менің қасымда Мико. Қалайсыңдар, достар? Короче, қызық, давай, айтыңызшы. Иә, короче, біз дейтін пикабу деген ойнайын деп жатырық. Анау Мико, біз, короче, жүреміз, мынандай бір затқа айналып кете алады екенбіз. Міне, қараңыз, шейтандан қашуымыз керек. Ал Мико бізді қай зат екенін тауып, атып өлтіру керек, короче. Ал кеттік, бастай ғой. Мико менеджер, мен айқа барамда, мысалы, овощ болып кете аламын міне. Оп, деп тұра аламын осылай. Ойын өте қызық, короче. Мико, давай. Кеттік, тоқтаказ. Кім маньяк болады екен? Тоқтаказ, 16-15 секунд. Ақтыз. Кім маньяк болады екен? Әлі де басталған жоқ, а? Жо-жо-жо. Мен басқа жақтамын. На сен жүрсің ба, анау? Әні Мико жүр ол. Ньяум. Әні Мико, сегең-сегең еді. А, мен болдым, мен болдым. Маньяксыз ба? Я. Камикон табамда атып өлтіруім керек, короче. Еще бір жақта подсказкалар беруге болады, прикиньте, достар. Өте қызық ойын. Так, мен Микон іздеп жүрмін мына жақта. Бәрін атып көру керек. Мен көріп тұрсың ба сен? Иә. Так, мен тез тауып алуым керек Микон. Мені. Эр, перезарядка. Перезарядка. Так, охотники одержали победу. Мен таптым, Микон тауып алдым. Мен тығып қойдым. Микон енді біз іздеу керек. Қызық нәрсе, а, достар, ойланыңыздар. Мен Миконы әлде көріп тұрған жоқпын, қайда бірдеңе атып өлдір әйтеуір. Атып атыр бәрін. Мен көріп тұрсаңыз айтыңыз, түк холодны деп тұр. Холодны, о, тепло. Мен болдасай, ішті жәлің бар ма? Қаяқтасыз, пчум. Кет қоңыз, тихаря. Кетпе. Так, мен подсказка Микоға берейін. Мен подсказка беріп жатырмын. Дауыс шығып жатыр ма? Үйде осырып жатыр. Осырып жатыр? Иә. Естіліп отыр ма не? Опа. Не істедім мен? Осырып әкетіп жатыр ма Мико, тапсай. Ей, шақ, көтен. Қайдасыз? Үш минут ішінде Мико таппаса құлады қаз. Ей, құнды, бәл, бұл, әні, лұқ кәйміз ба? Нау-ма. Қашамай қалдым, ой. Қимылдамай, қиым мұсқыл. Қашамай қалдым, давай ал. Микода победа, енді Мико тығылады. Мико қайқа тығылады екен, қарап алу керек. Ей, болмайды, бір орында тұрыңыз. Жарайды ал, бір орында. Неқті, неқті тығылып тұрамын, көзім жұмып тұрмын, оңға жейін санайын. Бір, екі, 5 секундымыз бар екен. 3, 2, 1, 0. Үлгердім ба тұр болып? А, сен ба маньяк? Жақсы болды ғой. Әй, мен адам болдым ғой әлі. Айналсай тапас. А, все. Тығып үлгердім. Мен маньяк болған жоқпын. Бұл жолы тағы да мен тығылатын болдым. Опа. Қақтай жүрсің сен? Е, өтірік айтпаңызшы, тепло деп тұрған маған. Екеу біреу, немен екеу үшеу тұрдып? Қақта? Е, өтірік айтпаңызшы. Әй, мен сен көріп тұрмын. Е, қақтасы, пікілсіңіз. Е, қақтасыңыз. Мен не қақып сұрағыз ұсталып қала берем? А, жоу, болған жоқпын ғой, еге? Әй, болсай. Алибум. Опа, тепло. Мен Микон көрте тұрған жоқпын ғой. Өтірік айтпаңызшы. Ішінде ұста. Көрсеңіз айтыңыз. А, көрте тұрған жоқпын әлі де. Мына жақта емделуге болатын сияқты, мына жақта плюс тұр ғой. Көріп тұрмын. Жақын жерде ма? Может быть. Блин, қашу керек. Тығыл жүрсеңші, ой. Айырып атыр ғой, Динара әпкен. Привет, нам Мико. Қаши. Кім тығылыспақ, кім тығылады екен көреміз қаз. Мен тығылмайтын сияқтым, осы жолы Мико тығылатын сияқты, әлде мен ба? Түз.
Неге сіз? Уақытша мен де айналып тұр алады екем. Елесе айнал аласың ба? Айналып көрш. А, мен атады екем. Так, тепло, прохладно дейді. Где, где? Көрт тұрған жоқсың ба? Жоқ. Серьезно айты. А, мына жерлерде, мега. Так, мен атты сту. А, мен Вот отца еще. Хорошо, мы говорит, не перезарядка. Кашкаш, айлансы, айлансы, кашкаш. А тимит, вот тимит. Все, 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 все. Рваво, пережим. Ата Вильгерн, Ата Вильгерн. Ура, охотники. Мен те ставу алдым икона. О, мен тағы да мен, тағы да мен. Екірі тұлдың ба сен? Тоқтан, мен тоңқайып жатырмын. Мені, нақта, мені. Тупо чигур чигур чигур. А, блядь, ты стал в калавере с вами, да? Аля, аля. Перезарядка. Эй, больше, будет. Ульм, да? Эй, ульм, ты дали в сугосен. Сикр, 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 сикр. Сикр, сикр. Каспер. Эй, береги. Холодный палево, пожалуйста, пожалуйста, не дорогие. Мен тот микроидын қысы отырам. Болмайды оно. Звук шығарамын. Мені 3D наушник жоқ қой. Арам. Так, мико іздеп жатырмыз деп мына жақта. Мен көріп тұрған жоқ әзірге. Сен көріп тұрсың ба? Надеюсь, көрмейді. Сен көріп тұрсың ба? Мен сен көріп тұрмын. Эй, сен братсам, неғып өлім сен мен. Ой, мен сен атқанды өлмейсің ғой. Бұл қасы берсегенде жүрем ғой. Қазір әдемілеп тығылмасам осыдан. Екі үш адам болған қызығырақ болатын сияқты. Так, достар, астында, кстати, біздің қасымызда тұрған Микода YouTube түсіреді. Подписаться етіп қойыңыздар арнасына. Астында ссылкасы тұрады. Иә, так, иә, Миконы қараймыз, іздейміз. Көріп тұрған жоқпын. Ай, жүрсің, қара, жүрсің, қара. Эй, неғы тоқ қоя бересің, мөлін. Сізің сегенге бересің. Ойшы, қайсысы. Мә, перезарядка надо. Дәл артыңызда тұр. Дәл артыңызда. Артында қай зат ол? О, шошқа кішке. Қай зат қоқтым ал. Хапа, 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 хапа. Секір мазға қош. Мә, перезарядка қиын ол. Хапа, хапа, хапа. Маған өлсең тегізесің ғой, е. Қаш, қаш. Мен оған. Перезарядка қала берім. Қашып кет. Жүгір, жүгір, жүгір. Қашып кет, тықтамыз. Әй, тұршың бір орында. Әй, нау мазға вообще жүгірмейді тұрып қал. Таппай қал, айнай кетпі біз қазыстыққа. Мә, ойнай. Айнай көткен зо бас қазыстыққа. А, жүгірмейді да перезарядканы жасабашы тормыз. Во, во, во. А, міне сен ғой. А, жоқ, мынау сен ғой. Қас, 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 қас. Артық тұрмыз, нақты өткені. О жақта біреу ақыт тұрған, мен білем ғой атак. Сен қақтасын өзі. Дауыс шығарайын ба? Жо, дауыс емес, дым шығарымыз. Дым шығармайсың ғой. Түз, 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 мен жақын. Тепло кән шығарыңыз кән. Мен көріп тұрсыз ба? Иә. Анау жүрмейкі біреуді атып өліп жатыр. Ай, таппайсың ау, таппайсың ау. Үш минутың бар сенің. Артыңда, артыңда. Сіз қимылдап жүрсеңіз қашып. Жаңа қашып басқызып қайналып кету керек. Айығым. Тепло, тепло, тепло. А, көрдім мен сені. Эй, сегіз мұны, бакал болады екесін адам қанш, бұтылка. Қаш, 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 өй, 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 өй. Ой, ура, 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 өлтірдім. Ес, ес, ес. Ой, бұтты ма сөмен? Все, он. Все таки, ешкім, ешкімді ұталмады тығылыспақтан. Е, қызық болды ға. Е, өте қызық ойын екен, маған өте қатты ұнады мына ойын бар ғой. Прям кіріп кетеді екенсің, ішіне тағы да бір рет ойнатсаймыз, а. Осындасың ғой да. Продвигация етіп қоямыз. Қимылдағанда жоқсың ғой, артындасың ба, алдындасың ба? Не скажу. Айтшы. Осырдым мына жақта, осырап.
Аймай. Как всегда, бутылка. Кто с тобой? Я вот тут говорю, ба. Курт тұрсын ба мені? Ай, номер перезарядка сорла. Хаш, братан, хаш. Скорс, набирайте деньги. Хаш. Секрси. Эй, Боб, жүгірмейді нақтан. Мәә, бесіт бар, алыс көтті ма басқан нәрсеге? Е. Мә, бесіт, Мико. Алысқан жоқсын, тұрсың ғой мәні бол. Қаш. Братан, қаш. Эй, стала сәрші. Чу-чу-чу. Тимейді ғам, мә. Тона, жүгірмейді, ойнамай. Бастыр жерін. Мә, бот. Ай, қаш. Эй, дәуізет болған нес. Асан! Хаш, братан! Эй, стал! Эвид, ай-ай, блядь, 40 секунд халт! Вон Астан, уйда! Наконец-то, мэ! Пипец, мульмисон, о! Мен соңғы рет талай шты. Мен соңғы рет талай шты. Қолым кетті. Осы да кім талады екен? Тоқта, сен мен қасында жүрдім. Қара отқан жоқсын ба? Қарама. Ауыстыр жүретмейм бәрі бір. Қарама. Прохладно. Қарама, мен әлі адам болып жүрім. Бот. Давай. Айналады, нәрсе таппайтын, тоқташ. Бір, екі, үч. Тоқташ. Прохладно. Все, ал болдым. Все, давай кеттің сен. Да, осы шоу ұстамау керек маған. Іштеңе айтпаймын, іштеңе істемеймін. Бучкант ойда, бучкант. Вәше сен істемесең, сіз отыласың ауырын. Қазір мен сіз қолаған. Опа. Прохладно, бүдесі көрпісі. Көрші тұрған жоқ сұмыс. Қаштым. Жоқ көріп тұрған. Я қаш бөле. Ойбай. Көріп тұрсың ба мені? Ой, мені көріп тұрсың ба деп тұрған сен көріп тұрған жоқсың. Жындығымен шайтамын деп мен 2 минут қалды. Көз алдында тұрмын ғой. Көріп тұрсың ба? Көз алдында тұрмын. Көз алдында осы тепло болу керек па? Неғып здоровье мазақ менде. Здоровье мазақ. Ей, көріп тұрсың ба? Көріп тұрған жоқсың. Ей, көтек. Менше. Жындым ай, мені өрді. Яқын тепло деме атыр мұнау. Көрт тұрған жоқым сені. Көрт тұрсың ба не мені? Сіз мені көрт тұрсың ғой, ә? Иә. Ойбай, қимылдамашы. 25 секунд қалды. Бля, жерім. Деген бір өлесі. Пожалуйста. Жоқ не, отам. Бір рет болсын. Құтылу керек. Прохладно. Қашып кеттің дейді. Найқа келсем тепло болады. Суда шамы отырмын. Суға түспейді ғой. Майды. Кен қақты сен. 21 секунд. Ешін тесігі ме? Егер шықтың ғой, шықпау көретін ерсің, сен тез атсаң, өліп қала берем, білейін. Мен көп кезгі ойнам. На, дай. Қақтасын видеоны аяқтайып. Всяк, всяк деп бұл, все, қақтасын сен. Эй, Мико, нау, дос. Мә, ботсын ба, Мико, тұршы. Эй. Аяқтайымыз.
Басын айналдырып атсын, видеоды да құртып атсын. Тұршы. Қарамаңыз маған. Так, видео осымен аяқталды. Егер видео ұнаса, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаймыз. Осымен біздің видеомыз соңына жақындап келе жатыр. Анау чмо, нау жүрген Мико. Всем-всем пока. Если что, видео ұнаса, айтыңыздар, түсіреміз тағы. Всем пока-пока-пока. Давайте. Қақтасын, ә?